Lapor komandan, saya menyatakan tidak ingin berharap dengan siapapun lagi, dan lebih baik saya sendiri karena saya sudah lelah di posting. Laporan selesai, terima kasih. Lapor komandan, saya gugur dalam tugas mempertahankannya karena terdapat pengkhianatan dalam regu. Laporan selesai. Lapor komandan, saya dari pasukan yang pernah mencintai dengan sangat dan memperjuangkan dengan begitu hebat, mengaku sampai saat ini kami mati rasa. Laporan. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan beberapa filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara lapor komandan. Nah, jadi buat teman-teman yang penasaran sama filternya kayak gimana, langsung aja di sini kita masuk ke videonya. Lapor komandan, bersama lampiran ini saya tegaskan bahwa dia adalah milik saya dan akan saya perjuangkan karena dia berhasil membuat saya bersyukur atas kehadirannya dan ketulusan hatinya. Oleh karena itu, Lapor komandan, saya gugur di medan percintaan karena saya kalah asik, kalah fisik, dan kalah materi. Tugas saya sudah selesai dan saya butuh segera tenaga medis. Laporan selesai. lapor komandan, saya dari pasukan yang pernah mencintai dengan sangat dan memperjuangkan dengan begitu hebat, mengaku sampai saat ini kami mati rasa. Laporan selesai. Lapor komandan, saya sudah berusaha menjadi yang terbaik untuknya, tapi dia malah mencari yang lebih baik dari saya. Maaf, saya gagal. Laporan selesai. Kalau disuka Lapor komandan, saya gugur dalam tugas mempertahankannya karena terdapat pengkhianatan dalam regu. Laporan selesai. Lapor komandan, dia hanya bercanda. Harusnya saya tertawa, bukan jatuh sedih. Laporan. Fisik Studio. Lapor komandan, saya telah berhasil move on dari inisial R. Setelah sekian lamanya saya tidak bisa move on, akhirnya move on juga. Karena saya sadar dia tidak baik untuk saya dan saya tidak ingin dia kembali. Laporan selesai. Lapor komandan, saya menang dari mantan. Laporan selesai. Mantap. Lapor komandan, saya menyatakan tidak ingin berharap dengan siapapun lagi, dan lebih baik saya sendiri karena saya sudah lelah di posting. Laporan selesai, terima kasih. Lapor komandan, saya masih berjuang demi kebahagiaan orang tua. Doakan saya berhasil di medan perang. Sampai saat ini saya masih semangat dan tidak mundur. Laporan selesai. Oke guys, mungkin segitu dulu rekomendasi filter Instagram dari saya. Semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, dan subscribe. See you next video, bye.